Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yuav lug tso es tsob tsawb txho ntawm no rua peb tsoom phooj ywg tau paub has tas yog tshuaj. Tsob es tsawb txho ntawm no na, yog nwg yuav zoo ib tsob tshuaj es muaj mis rua cov nam tsev kws muaj miv nyuas mos ntawd na. Cov ntawd yog cov es yug tau tug miv nyuas lug uas yog tas tsis muaj mis noj, lub mis tsis nto kuav no tes muab lub pob tsawb na, lub pob tsawb es zoo li kws mej tau pum ntawm no na, lub pob tsawb txho ntawm no na, mej yuav muab coj lug hau rua nwg noj tes nwg yuav muaj mis pub miv nyuas no na. Tsob es tsawb ntawm no nwg yog muaj ib tsob es muaj nuj nqes tshaaj plawg hab ne tsoom phooj ywg. Yog yug tsis paub swv no mas yug ho le swv tau coj lug rua tau txiv tsawb rua yug noj xwb no na. Yog yug paub swv mas nwg yog ib tsob tshuaj tseem tau noj hab, ho tseem swv tau hab no na. Cov caag tsawb es nyob rua huv no na, khawb peb tug caag tsawb, yog cov tsawb txho txhaj le zoo na, peb tug caag tsawb txho hab, peb tug caag taub ntoos, ib tug kaav ywm muab luv ua peb yaag ntev nkaus le kws tug ntiv tes, yuav tsum ntsuag tug ntiv tes luv na, coj lug hau rua lub qai hwj txob. Muab hau kom npau npau tes mam li muab lub qai nchuav rua, muab tev taub zoo tso rua kom lub qai nwg txhob tawg, lub nkaub txhob tawg na. Tes nchuav ib qho hwj txob rua hab tes noj tes yog tug nam tsev kws lub cev xeeb tub lossis xeeb miv nyuas rua huv plaab lawm, yog has tas ntxwm no mas nwg yuav zoo hab no na. Kuv tub swv dlua lug lawm no na, kuv txhaj le tuaj tso na.